Halo teman-teman, kita balik lagi teman-teman. Apa kabar hari ini teman-teman? Semoga sehat-sehat selalu ya. Kita langsung let's go aja ya teman-teman ya, jangan berdua lama-lama ya. Let's go teman-teman. Kita ambil di mana ya? Di sini udah pada penuh semua ya. Kita ambil di sini aja teman-teman. Oke, let's go. Sebelum videonya dimulai, jangan lupa teman-teman tekan tombol subscribe, aktifkan notif loncengnya ya teman-teman. Kita langsung let's go ya. Kan sekaligus kena udah ini kita ya, masuk air kita ya. Kenapa nih teman? Masuk air nggak ada kekuatan buat kita ya. Terlalu kencang teman-teman mobil kita, jadi kayak gitu ya. Sekarang kita berada di depan ya teman-teman. Ada apa? Kita kejar mobil yang ini ya teman. Kita jebakan berarti ya. Jebakan yang satu kayak gitu, jebakan. Yang bisa lompat nggak bisa ya. Kita dapat juara satu ya teman-teman. Oke teman, dadah, cukup dulu sekian videonya teman-teman. Jangan lupa teman-teman ditekan tombol subscribe nya.